Good afternoon, kakapsat. Pribilehyo lang na ilusod yung may ibagbag. Pribilehyo kanyak nga masubatan kan may clarify ko dagiti nga issue. Ada iti may isang kapsat. Kuna na iti kapsat. Mayat nga allow you, preacher. Agbibuyak videos yu kat adat na saludsud. Adat ti masaludsud ko kanya baka mabalin nga yaramidan yu video na yung mabalin, ure anonymous lata. Awan problema di kapsat. Ada nadengeg ko ti may isang pastor. Kunana, noan niya iti bagam, ti Holy Spirit, aramidan na. Isu ti aramidan na kanyam. In my thoughts, agpaiso ka di nga kaya ti tao, nga i-command ti Holy Spirit, knowing that the three persons is just one God Almighty. So dagiti damag dati kapsat concerning dati nadungog na iti may nga pastor. Hako amo no anya nga group dito But kahit na lang ay clarify. No anya iti may baga. Kunana dati first iti Holy Spirit ibagam ti aramiden na kat aramiden na kanyam. Kita iti sa ti apo dagiti nagsubyak iti trabaho ti Santo Espiritu and iti trabaho ti Santo Espiritu awan iti makita nga iti maysa dagiti adipan ni Apo Dios ket minanmanduna iti Santo Espiritu. It's still iti trabaho iti Santo Espiritu nagsubli kayo iti John chapter 16 verse 13. Nevertheless, the Spirit of truth is come. When the Spirit of truth is come, He will guide you into all truth. And He shall not speak of Himself, but whatever He shall hear, He speak, and He shall show you things to come. He shall glorify me. No kitantay ti trabaho ti Santo Espiritu nga mangitulong mangidalan dagitan nakiti Dios iti kinagpaiso iti Apo. May panggap kini Kristo Jesus. Dito ti pinaka-main nga trabaho ti Santo Espiritu. Yan asa ito rin nga kitaan ni Jay panunutan iti libro ti Acts. Di point nga agbalbaling nga tagabo iti Santo Espiritu. Ngano niya ti bagam kat kaslaun latan nga uwan iti Santo Espiritu. Awan ti makita nga reference nga study ay. Gapusta disrespeto na iti kinadius ti Santo Espiritu. Araramiden na nga iti tao kat kasla nga nangat-ngato no iti makitalo nga persona iti Dios. Araramiden na nga kunamlano sino tayo nga datayo iti bus iti Santo Espiritu enhan nga mabalindi ay iti Santo Espiritu katag trabaho iso na according iti kinapudno iti Dios. Will this glorify iti Apo? Will this lead iti panakaamo kini Jesu Kristo? Mangkonbiktar ka rin ito kan ipakamuna ka iti kasasad ti tao kat managbasol nga kasapulan na iti Dios, kasapulan na ni Jesu Kristo nga isulan ti makasalakan. May panggap iti panagtrabaho na ti personal nga panagbiag tayo, it's still kas may nga tapok. Kababain nga iba ti Santo Espiritu nga nangitad ornos iti biag ko. Nangitad ornos iti parsuan ni Diyos Ama kan Jesu Kristo diti daga. Kaiso iti biyang ti Santo Espiritu. Nangitad ornos. Kababain nga siyak pa iti mangmandar kanya nakatuwan nga uwan isuna. So this, dito iti may bayak dito this is an absolute kuna tayo nga no, han nga usto. Mang demoralize, mangitagtagay ti kinalaslastog iti tao, mangibabati kina Dios ti Santo Espiritu. And I would like to say, it's a wrong statement. Aramidan tayo. Hantay ko mga aramidan tayo. So mistake DJ katakada. So salamat lang na dito nga kapsat and I hope nga uray kada kayo nga viewers na makatutulong na gito kada kayo nga saludsud or dati na mga damagin yung be free nga damagan tayo. Kakay mananagan, ako i-post kinagan nyo, but I will be willing nga sumbatan na iti sa studio, iti sumasarunong alanda.
Okay, God bless you kabsat and welcome to YouTube. Gusto makatulong ka na kayo dito yung records tayo to YouTube. I-follow you dito yung dagiti records tayo. Kastamat lang yung Facebook. I-follow you, share you, and grow to amin. Ti pa na kamo, isang 1 years. God bless you.